D acu i yessefraḥen aqbayli ass-agi? Ad gma-s mi ara yeɣli. D acu i yesruyen aqbayli ass-agi? Ad gma-s mi ara yettali. Ad netta dagi tettnuɣ nekni. Mi ara nwali yiwen ay teddu di lewhi n yiswi-ines ay yettaẓ ar zdat, dɣa ɣ-yeqqim da, ad yuɣal yerḥa-yaneɣ mliḥ mliḥ. Anda anda ad nehḍer fell-as, ad s-tt-nettaddi, ma yella newɛa-yas ad t-newwet, ma yella ur s-newɛa ara ad t-newwet s wayeḍ. Ad d-nesnulfu deg-neɣ aɣunzu, karuh, ad d-nesnulfu yakk ayen akken icemten, ad s-nettmenni ayen n dir, ad yeɣli. I wakken kan ur yettaẓ ara ar zdat, i wakken kan ur yetteffeɣ ara deg isennanen. Akkagi i nettwali. Ma yella nwala yiwen ur yewwiḍ ara anda akken yebɣa ad yaweḍ, ur yewwiḍ ara iswi-ines, ad inna ad neg tameɣra, xas akken d aberrani i t-yesseɣlin, umeɛna, ur ɣ-d-tuqiɛ ara lmeɛna. Acu d ṣṣeḥ, aqbayli-nni yeɣli ar lqaɛa. Imir ad nruḥ diɣen ɣur-s, am inekdiyen, ad s-neqqar dayen, ad yili Rebbi yid-k. Akka, acu ara txedmeḍ? Irad Rebbi. Nettu lḥal daxel-nneɣ, ad newwa, ad nettkellix fell-as, ad nesmiskin ɣur-s, i wakken kan zeɛma ad t-nwanes. Anda yella uwanes ar Leqbayel? Xaṭer asmi akken i t-nwala ay yettaẓ ar zdat, nmenna-yas ad yeɣli. Asmi yeɣli, zeɛma nruḥ ɣur-s, ad s-nini dayen, akka i irad, akka, akka, akka. Ur nettkellixet ara fell-as, ur nettkellixet ara ɣef yiman-nneɣ. D netta tura nekni. Limmer nemyeḥmal wway gar-aneɣ, akken kan ad nwali yiwen gma-tneɣ iruḥ ad yeɣli, ad s-nmekken afus. Umeɛna nekni, annect-agi ur t-nesɛi ara. Ur t-nesɛi ara. Ula di ttrebga-nneɣ ikcem-d ccɣel-agi. Asmi ara s-d-rren les notes i mmi-tneɣ, ad s-nini acḥal i d-tewwiḍ? Ad k-yini wwiɣ-d 8. Ad s-tiniḍ i mmi-s n flan acḥal d-yewwi? Ad k-yini yewwi-d 12. Dɣa din ad terfuḍ ɣef mmi-k-nni, ad tekkseḍ zzɛif-ik. Ma yella yenna-yak-d mmi-s n flan yewwi-d seddaw n 8-nni d-yewwi mmi-s, ad inna dayen ad yefreḥ. Ad s-yini a mmi tikkelt nniḍen ilaq ad teɣreḍ ad tḥerceḍ. Ur ilaq ara ad tecbuḍ di mmi-s n flan. Ilaq ad teɣreḍ mliḥ mliḥ. Ttwalim kan amek yexdem ttexmam-nneɣ, nettmuqul ɣer win akken yellan ar tama-tneɣ, ur nettmuqul ara ɣer wayen akken ilaqen. Tagi d tudert n wass-agi. Aḥlil.